รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับ Hi, you're watching Hello English, your English program. I'm your host, Bukit Trairat. Now, ever since I was a kid, I love to draw. I love to sketch. And the hardest type of art for me was watercoloring. So I have a lot of respect for watercoloring artists. So today we will meet a watercoloring artist who is world renowned and he has received many awards for his work. And he is from Thailand. So let's go now and meet him in English Magazine. Sawadika and welcome to English Magazine. You are with me again, Sita. Today I'm on location at Studio Watercolors by Oud Ampawa in Samut Songkhlam province. Today we are going to talk to an award-winning artist and see lots of his artworks. And I guarantee that you will learn all of them. Please follow me inside. Well, everyone, actually, there are many types of pens in the world, like acrylic paints, oil paints, and watercolor pens. But this artist, he focuses on watercolor pens. Why is that? We're going to talk to him today, Kun Oud Ampawa or Kun Banyat Phuong Thong, shall we? สวัสดีค่ะจันอูดค่ะ สวัสดีครับผม วันนี้ต้องบอกว่ายินดีมากๆเลยค่ะที่มาพบกับศิลปินวาดภาพสีน้ำ ยินดีมาก อาจารย์อูดอัมพวา ครับผม แต่ก่อนอื่นปุ๋ยต้องเรียนถามก่อนค่ะว่าเป็นมาอย่างไรคะอาจารย์อูดถึงได้มาวาดภาพค่ะ คือการวาดภาพผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ร่ำเรียนทางศิลปะโดยตรง ค่ะ ที่วิทยาลัยพ่อช่างนะครับ แล้วก็หลังจากจบนั้นผมก็ตระเวนเขียนรูปไปตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาจัดงานอย่างเช่นงานกาชาดของจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะไปสเก็ตรูปแบบ10 นาทีคือคนนั่งปุ๊บแล้วก็เขียนอย่างแบบเร็วนะฮะก็เขียนไปเรื่อยๆจังหวัดไหนเขามีงานเราก็จะไปหาประสบการณ์ แล้วก็ได้ฝึกฝีมือเพราะช่วงนั้นนี่ผมคือพ่อแม่ทุกคนอยากได้ใบปริญญาติดบ้านนะครับแต่สำหรับผมต้องการฝีมือไปติดบ้านมันก็เลยออกหาประสบการณ์ตั้งแต่หลังจากจบมาเรื่อยนะครับแล้วทำไมถึงมาเป็นสีน้ำล่ะคะ คือหลังจากที่ผมทำงานมาหลายเทคนิคมากนะครับไม่ว่าจะเป็นผงคาร์บอนผู้กันจีนหรือจะเป็นสีน้ำมันสีอะคริลิกพาสเทลคือทำมาหมดทุกเทคนิคแล้วแต่ว่าสีน้ำก็อีกอยู่ในกลุ่มที่ทำเพื่อทดลองว่าตัวเองชอบอะไรนะครับสุดท้ายมันมาจบที่สีน้ำเพราะว่าหนึ่งมันเป็นกระบวนการเขียนรูปที่ท้าทายนะครับแล้วก็อุปกรณ์พกพาง่ายมันไม่ยุ่งยากกับการเตรียมเพราะว่ามันหาซื้อก็ง่ายแล้วก็ไม่มีกลิ่นเคยอยู่กับสีน้ำมันนานๆกลิ่นมันเหม็นมากสีน้ำแต่ที่ประทับใจสุดคือเสน่ห์ของมันนะครับเสน่ห์สีน้ำก็คือสำคัญครับแล้วก็เขียนทุกครั้งก็ท้าทายทุกครั้งมีความสุขทุกครั้งเพราะอะไรคะ เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนอยู่ในกระบวนการทำงานของมันตลอดเวลาซึ่ง
มันจะไม่มีการเบื่อคือมันท้าทายนะครับคือการเขียนสีน้ำเสน่ห์ของมันที่มันหลงไหลแล้วก็ทิ้งทุกอย่างเพราะว่านอกจากมันพกพาง่ายแล้วมันท้าทายในการเขียนนะครับก็เทคนิคต่างๆต้องค้นหาตลอดเวลาครับแล้วก็ต้องฝึกฝนตลอดเวลาแล้วเอกลักษณ์ในงานของอาจารย์นี่คืออะไรคะเอกลักษณ์ของผมตอนนี้นะครับมันน่าจะเกี่ยวกับพวกคอมโพสิชันแล้วก็เส้นสายและแสงเงาที่ชัดเจนครับอาจารย์คะการวาดภาพสีน้ำเนี่ยมีหลายประเภทไหมคะแล้วมีความแตกต่างกันอย่างไรคะคือแยกคร่าวๆก็จะมีอยู่2-3 ประเภทนะครับประเภทแลนด์สเคปซิตี้สเคปดอกไม้พอร์เทรตหน้าคนเหมือนอะไรพวกนี้นะครับก็หลักๆอยู่ประมาณนี้ครับอ๋อแล้วความแตกต่างความยากง่ายของมันล่ะคะความยากง่ายผมมองว่าพอร์เทรตเป็นเทคนิคที่ยากสุดนะครับคือการเขียนพอร์เทรตมันนอกจากความแม่นยำในเรื่องความเหมือนแล้วการให้สีแสงเงาสีเนื้อน้ำหนักของสีที่สอดแทรกอยู่ในสีเนื้อบนใบหน้าคนนี่นะมันเยอะมากนะครับฉะนั้นคนที่ชำนาญและแม่นยำนะถึงจะทำออกมาได้ดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน่าซะก่อนเพราะสีมันเยอะมากครับแล้วต้องมีแบบเทคนิคการผสมสีอะไรอย่างนี้ไหมคะสีน้ำชื่อมันบอกเลยนะครับว่าสีกับน้ำฉะนั้นมันมีน้ำตัวเดียวที่จะเป็นตัวสั่งมันให้ไปยังไงทำยังไงถ้าน้ำเยอะไปมันก็พาสีไปไหนหรือถ้าน้ำน้อยไปมันก็จะอยู่กับที่ไม่วิ่งเข้าหากันหรือว่าแต่เดี๋ยวนี้มันมีเทคนิคเยอะนะครับใช้เกลือบ้างใช้ฟอกกี้ใช้กาวกันเพื่อบังคับได้ฮะมันก็มีเทคนิคก็คือเราต้องรู้จักการ drawing รู้จักการจัดวาง position การผสมสีแล้วก็อาจจะต้องมีผสมจินตนาการด้วยค่ะเดี๋ยวต้องให้อาจารย์สาธิตละค่ะว่าการวาดภาพสีน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะลองดูครับเราไปชมการสาธิตพร้อมๆกันค่ะตอนนี้เราก็ไปถึงช่วงสำคัญแล้วค่ะการสาธิตการวาดภาพด้วยสีน้ำค่ะเชิญค่ะอาจารย์นุชค่ะครับผมวันนี้มาอัมพวานะครับผมก็จะเขียนบ้านริมน้ำด้วยกันโอ้ยดีเลยค่ะมันจะได้ทั้งฟิลมีน้ำไม่ง่ายเลยค่ะอาจารย์กว่าจะได้ภาพวาดที่สวยขนาดนี้และใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะวันนี้ยินดีมากๆและดีใจมากที่ได้มาเยือนแกลเลอรี่แห่งนี้ค่ะ Watercolor Studio ที่อัมพวาแห่งนี้ค่ะต้องขอบคุณอาจารย์อู๊ดอัมพวานะคะหรือคุณบัญญัติพวงทองค่ะขอบพระคุณค่ะครับขอบคุณครับยินดีครับ Well, everyone, I think to be an artist, you need to be talented and you got to have imagination and a power of creativity. Well, I think I need to learn to draw first. Now it's time is up for English Magazine. See you again later. สวัสดีค่ะ
Well, as I said before, watercoloring is not easy at all. It takes a lot of expertise and experience to make a wonderful work of art. Up next, we'll meet with a working woman who is in the creative business but did not study for this field and is here to discuss with us her experiences in this new occupation. So let's go to Tot now and meet her in English Club. Sawadee Hello everyone, welcome to English Club. I'm Tosatham Piem Sambun. Today's guest is a grade A+ student when it comes to English and also a leader in her field work at such a young age. So let's meet today's special guest. Please welcome Kun Helen Hong. Sawadee Krap. สวัสดีค่ะ Sawadee Krap. So before we talk about your career and how you got so good at English, could you please introduce yourself to our viewers? Okay, hi everyone. My name is Helen. So I'm Taiwanese, but I born in Thailand. So beside my single eyelid and my name Helen, I'm like Thai already. All right, so Kun Helen, welcome to our show. And talking about your grade, obviously your mom and dad are Taiwanese, but you're born in Thailand. However, we're interested in how you got an A+ score when it comes to English, which is a perfect score. Okay, so I fell in love with my teacher in my primary school. That's why like I enjoy learning English. Yeah, so I learned it from watching movies and novels like by my own. Yeah. So it was your teacher who gave you the inspiration, right? Yeah, and I thank you for that. Yeah. Talking about learning English by yourself, by movies and by novels, do you have any tips on how to master English just by using, media such as movies and books? You have to enjoy it. That is the tips that I got. Yeah. Right, so moving on to your career now, could you talk about what you graduated in and also your careers from the past to the present? Okay, so I graduated in fashion design. So after I graduate, I work in magazine. So it's like look really old and like it's about crochet and knitting magazine, and I think I can change it. So I just like jump into the publisher and say like, okay, I can change it, and I got the job on the spot. So that is my first job. And then later I got approached, like they told me that like online industry is growing and magazine is dying. So I got hooked by that. So I jumped in like the online industry. So it's like my work right now. So I'm an associate planning director. Right. So I do planning and all. Yeah. So that's my job now. Talking about your very first career, which is magazine design, right? How did you get into that? Because you said that you saw a magazine and you decided to change it. Could you talk about the entire story? Okay, it's quite funny. So one day I saw this magazine in 7-Eleven and I thought like it looked the same like 10 years back and it still look the same today. So I think I can change it. So I just walk into the publisher and then like say like, I think like teenage also enjoy this, so I can change it to be more approachable. So I just like told them that and they just like offer me a job. So I just got a job and have to start on the next day. Yeah. Wow. So you saw a magazine at a convenience store and instead of just looking at it, you thought you can change it. Yeah. Where did the inspiration come from? Because most people just look at it and if they're not interested, they don't even read it. But for you, you said, I can redesign it. So it's like it's a bit about what I study. So like in Vogue magazine or something like that, it's like they already perfecting on that. Yes. But for this, I know that it's still able, like we can change or doing something with it. That's like my motivation to do it. To make it better, right? Yeah. So going to the publisher and getting the job, why did the publisher give you the job? What did you say to them that you can do to make the magazine better? So I think it's about my confidence. So I'm really sure that I can change it, and they were so kind to give me a chance. Yeah. Right. And being a creative designer for this magazine, what were your duties and what did you have to do in order to change it and make it better?
So I have to see it first, like what happened inside the publishers and like what happened and why. So I look at each, how to say, like each spot, and then I know like okay, I have to fix it here or something like that, and also change the model and like everything. Then I start to change bit by bit, so I can change it. Can you give an example of which part you thought was really old that you can make it better instantly, that you saw and you're like, no, this is not good enough, I can make it better? Okay, the photo shoot first. The photo shoot, they use really old model, so it's like for old lady, something like that. So I was like, okay, teenage also like it too. So you find the models first. Yeah, I find the model. I redo the photo shoot first, and also the outfit, the crochet outfit, is not wearable on daily like that. So I think it's for show. Mostly it's for show. So I try to change it to be more like for daily use. Yeah. Right. Amazing. So congratulations for the job, and now moving on to your next job, which is an associate planning director. Yeah. Can you please talk about that? Okay, so I moved into online by I got approached. So when I got approached, they just told me like magazine is dying, and then like online is like the next thing, something like that. So I was like really hooked by that. So I just like, okay, I have to try this. So online is like really, how to say, everything is so fast. Yeah, so I get in online industry, and then like I start with everything like without any knowledge. So I was like, okay, it's all about numbers. I failed math in my high school, you know, like I promised myself to not do anything with mathematics, and then like, okay, I just went in online, and then I find out that there were a lot of numbers involving, and yeah, I was really shocked at first. Yeah. And also, being an associate planning director, what are your roles in that career? Okay, so I am a team lead now, so I have to take care of my team. So it's like 5 people in my team right now. So I take care of them, and also like plan for my client. Like they give me the budget, and then like I plan for them like where they should put the money on online. So it's like maybe Facebook, Google, YouTube, something like that. Yeah. Right. And also, you became a leader in your team, right? Yeah. How did you become a leader at such a young age? So it's about opportunity, yeah, and a lot of trust. So I was quite lucky that my team is like trust in me to lead them. So that is like the most important thing is to gain that trust. Yeah. And being a leader, is it hard, or do you feel that it's quite exciting? Of course, it's really hard, you know, like as a very young age. Yeah. So it's quite hard. So the most hardest thing that I found is that to make people believe in me, because I'm so young, but my experience is not that. I graduate early, so I have a lot more work time that I had passed. Yeah, so I already have 6 years of experience. That's why like they can rely on me. Right. So being so busy doing associate planning director for online, and of course being a team leader, lots of responsibility, we're interested in your free time now. During your weekends, when you have time off, what do you like to do? Okay, so normally I have to plan a lot, right? So on weekend, I tend to not plan anything. So I just hop on the train, the old train. So I just went to the station and then like pick the nearest arrival train, and then just hop on. So these were actually real trains. Real old train, yeah. And you the just old hop train. on. Yeah. And where do you go? So maybe Lopburi, Ladburi, or somewhere like out of like no plan at all. So I don't plan it at all. Yeah. Why did you pick to go on a train rather than other type of transportation? So on the train you meet like new kind of people that you never meet in normal day. So our society is like, okay, I know a bit
how to say, the circle of friends is like kind of like similar to my lifestyle, but hop on a train, you know different type of people, like random, maybe it's like foreigner, like go on a train too, or like the local, really local, and they can give a lot of things to like the good place or something like that, so they can advise you a lot on that. Yeah. And now talking about your future plans, obviously you have a very busy job. Do you have any future plans on what you want to do? Okay, my future plan is like, okay, because now I kind of like have everything I want, so I don't really want anything on my own anymore. So I tend to do something more, I mean, for other people. I mean, even like my team, I want them to success in their job, like to get promotion or something like that. Also, like I want to do more charity work, not as celebrity, but like I want to do it because I want to give out to other people too. Right. Wow. Amazing. Any kind of charity you're looking in particular? So I'm looking to like, I don't like to just give them money or something like that. So I want to hands on and then help them. So maybe some like easy tasks or something. So I will start from that first. Yeah. Right. And now just before we go, for all the people watching this TV program, can you give them some inspiration to be brave and just go for it? Because most people, they have an idea in their head, but they never actually implement it. But you have an idea in your head and you actually put it to work. For example, like the magazine. Please give them some motivation to be brave and to go for it. Okay, so of course you have to be brave, but you don't have to be afraid to ask other people, you know, like sometimes you can ask for help and like guide you through. Yeah. Thank you very much for being on our show. ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณค่ะ คุณ Helen. Alright, so we're all out of time, so we'll see you next time. But today you just met someone with a great inspiration for everyone to be brave and to go for it. And if you have an idea, don't leave it in your head, put it to use. We'll see you next time. สวัสดีครับ And there you have it. As a hard-working woman, you have to be determined, you have to work hard, and you just have to go for it. And you too can be successful just like Helen. So keep up the good work. And now it's time for English Corner. Let's see what Ajahn Pui and Ajahn Gip have for us today.สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ English Corner ค่ะดิฉันปุ๋ยสิตาค่ะ กิฟจิตตสุพางค์ค่ะ พี่ปุ๋ยค่ะ ค่ะ กิฟขอโทษนะคะที่วันนี้มาช้าค่ะ พอดีว่าทำงานผิดพลาดนิดหน่อยก็เลยต้องแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ โถไม่เป็นไรค่ะน้องกิฟก็แค่หงุดหงิดนิดหน่อยเองอะค่ะ โอไม่หงุดหงิดนะคะ นี่กิฟยังเซ็งอยู่เลยนะคะเนี่ย เซ็ง ค่ะ ทำไมถึงเซ็งล่ะคะ ก็เพราะว่านี่เป็นการทำผิดพลาดครั้งที่2แล้วนะสิคะ ครั้งที่2เหรอคะ ใช่ค่ะ Well ถ้าอย่างนั้นน้องกิฟต้องใช้ประโยคนี้ปลอบใจค่ะ The only man who never makes mistakes is the man who never does anything เอ๊ะ The only man who never makes mistakes is the man who never does anything ใช่ค่ะ ก็คือคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลย เป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ ก็คือไม่เคยทำอะไรก็จะไม่ทำอะไรผิดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นผิดเป็นครูค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วน้องกิฟทราบต่ออีกไหมคะว่าประโยคนี้มาจากใคร พี่ปุ๋ยค่ะ มันยากไปไหมคะ ยากไปหรอคะ เฉลยค่ะ ค่ะ ประโยคนี้นะคะเป็นประโยคคำพูดของประธานาธิบดีคนที่ 26 ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเทโอดอร์ รูสเวลต์นั่นเองค่ะ โอ้โห พี่ปุ๋ยค่ะ พี่ปุ๋ยนี่รอบรู้มากๆเลยค่ะ ใช่ไหมคะ สุดยอดค่ะ จริงค่ะ ว่าแต่พี่ปุ๋ยเคยทำอะไรผิดพลาดบ้างไหมคะ ขยันระดับ 10 อย่างดิฉันเนี่ยนะคะเป็น the man who never does anything เอ๊ะ แปลว่าพี่ปุ๋ยไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลยเหรอคะ ไม่เคยทำอะไรเลยต่างหากค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวยังไงเราให้พี่ปุ๋ยไปทำอะไรสักนิดดีไหมคะ ค่ะ งั้นน้องกิฟไล่แล้วค่ะ งั้นปุ๋ยกับกิฟต้องขอลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่กับ English Corner ครั้งหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Well, I hope you enjoyed today's episode. Unfortunately, it's time to go. If you have any comments or suggestions you would like to give us, send it to the address on the screen. I'm your host, Bukrit Trairat.
See you next time on Hello English สวัสดีครับ